Aldrei hafa fleiri greinst á einum degi eins og í gær. Nýgengi innanlandssmita náði nýjum hæðum. Við ríkisstjórnarborðið hefur verið rætt að harðari takmarkanir nái til þeirra sem ekki hafa látið bólusetja sig. Pólskir landamæraverðir hafa beitt táragasi á flóttamenn sem reyna að komast inn í landi frá Hvíta-Rússlandi. Landamæraeftirlitið segir hvít-rússneska hermenn klippa á girðingar á landamærunum til að hleypa flóttamönnum í gegn. Stjórnarsáttmálinn nánast tilbúinn og viðbúið að ráðherrum og ráðuneytum fjölgi. Alþingi verður sett í síðasta lagi næstu viku til að kjósa kjörbréfanefnd en forsenda þess er að niðurstaða undirbúningskjörbréfanefndar liggi fyrir. Akureyrarbær skoða nú að loka annarri sundlaug bæjarins fyrir almenningi til að bregðast við hallarekstri. Fastagesti til fjölda ára líst illa á þær hugmyndir og skorar á bæjarfulltrúa að koma í heimsókn í pottinn. Arnaldur Indriðason rithöfundur hlaut verðlaun Jónasar Hallgrímssonar í dag þegar að fagnaði degi íslenska tungu. Vera Illugadóttir fékk sérstaka viðurkenningu fyrir þætti sína í ljósi sögunar. Gott kvöld, met fjöldi smita greindist hér á landi í gær og eru nú tæplega 1800 í einangrun. 3000 manns koma í sýnatöku á Suðurlandsbraut í Reykjavík og hverjum degi og stöðugu straumur eru í fjöldabólusetningu. Hið óeftirsótta met fjölda smita slegið reglulega þessa dagana. 206 greindust innanlands í gær og 9 við landamærin. Rúmur helmingur var utan sóttkvíar við greiningu, líkt á undanfarna daga. Flest smitana eru á höfuðborgarsvæðinu, en af rúmlega 1700 mann sem eru í einangrun eru rúmlega 1200 á höfuðborgarsvæðinu. 4409 eru ýmist í einangrun eða í sóttkví. Nýgengi innanlandssmita hækkar hratt og nú 552,8 og hefur aldrei verið eins hátt. Annar dagur bólusetninga átaks í Laugardalshöll var í dag og var stöðugur straumur af fólki þar í gegn í dag, sem myndi helst á fé í réttum. Já, það svolítið svoleiðis. Það bara girðingar og hver að labba og allir eru einhvern veginn, það allir orðnir vanir þessu, kunna þetta og bara þá gengur þetta svo vel. Heilsugæslan fylgist grannt með starfsfólki í bólusetningum og tekur hraðpróf hjá öllum starfsmönnum að morgni hvers vinnudags. Nokkuð hefur borið á því að barnshafandi konur fá boð í örvunabólusetningu. Ef allt eðlilegt, eiga þær að geta mætt í bólusetningu. Já, svo framhaldlega sem að þær eru komnar 3 mánuði eða lengur á sinni meðgöngu, að þá mælum við með að þær komi. Ræði Laugardalshöllin alveg við þennan fjölda að þær að fara að dreifa þessu víðar? Sko, meðan þetta svona, þá gengur þetta mjög vel og góðu taktur í þessu, þannig að ég sé ekki þörf á því. En það náttúrulega, já, svo ég tek bara einn dag í einu. En hérna á Suðurlandsbrautinni, hvernig staðan hérna? Hún líka bara ágæt, auðvitað mikil traffík hérna. En við teljum okkur alveg ráða við þetta. Það kom oft raðir hérna, en flæðið samt mjög hratt hér í gegnum húsi. Og núna eins og í dag, það líklega 3000 manns búin að renna hér í gegnum húsi í dag og hefur gengið ótrúlega vel. En þetta er gífurleg fjöldi allstaðar þar sem við erum að glíma við. Finnið þið eitthvað mun á milli PCR-sýnatökunar og hraðprófa bara svona milli dag? Já. Heilmikill munur milli daga. Fimmtudagur og föstudagur eru náttúrulega vinsælir í hraðprófunum og þá er fólki að gíra sig inn fyrir helgina. En síðan PCR meira svona mánudagar og þriðjudagar svona eftir helgina að tjekka á einkennum. 25 eru á sjúkrahúsi, 4 á gjörgæslu, allir á Landspítala. 2 eru í öndunarvél. Rúmlega 1700 eru í eftirliti COVID-göngudeildar, þar af 508 börn. Rætt hefur verið á ríkisstjórnarfundum að harðari sóttvarnaraðgerðir verði látnar gilda þá sem að þiggja ekki bólusetningu við koronaveirunni. Forsætisráðherra segir að slíku fyrirkomulagi fylgdu ýms siðferðilega álitamál og það gæti haft áhrif og samstöðu í faraldrinum. Í mörgum nágrannalöndum hefur verið farin sú leið að þeir sem kjósa láta ekki bólusetta sig við COVID-19 sæta meiri takmörkunum en þeir bólusettu til að hemja faraldurinn. Þórólu Guðnason sóttvarnalæknir sagði í samtali við fréttastofu að gæfi örvunarskammturinn góða raun, þá mætti skoðað sleppa fólki sem hefði fengið þann skammt við einhverjar takmarkanir. Samgöng og sveitarstjórnarráðherra segir að þá leið megi skoða. Og ég hef alveg orðað það að hvort að við ættum að horfa til að mynda fyrirmyndarinn í Danmörku
þar sem að menn nota svokallaðan koronapassa til þess að ef að segja að þeir sem eru fullbólusettir hafi svona frjálsari möguleika til að taka þátt í samfélaginu vegna þess að það eru hinir óbólusettir sem takmarka í raun og veru möguleikana til þess. Fyndist þér það koma til greina? Ég finnst það alveg koma til greina að skoða slíka hluti, já. Hefur þú viðrað þess að hugmynda ríkisstjórnarfundi? Já, ég hef rætt þetta öðru hvora. Ég held að því fylgi ýmis álitamál, siðferðileg og pólitísk álitamál, að því við höfum auðvitað sem bara ríki sem aðhyllist í raun og veru ákveði frjálslyndi í þessum málum, gefi fólki þennan valkost, en hins vegar lagt á það áherslu að bólusetningi skipti verulegu máli til þess einmitt að tryggja þessa samstöðu í samfélaginu sem er svo mikilvæg fyrir samfélagi af okkar gerð, höfum við haft í raun og veru einar reglu fyrir alla hér innan þess. Ástandið á landamærum Hvíta-Rússlands og Póllands, þar sem að flóttamenn reyna að komast inn í Pólland, verður sífellt eldfimara. Pólski landamæraverði beittu táragasi og vatnsbrautum og flóttamennina eftir að þeir kostuðu steinum af vörðunum. Þolinmæði hluta flóttamanna á landamærum Hvíta-Rússlands og Póllands þraut í morgun. Þeir fóru þá að kasta steinum á landamæraverðinum. En var svarað af krafti. Yes, it is gas. It's gas. It is gas. It is gas. Why them do that? If them give us gas and paper, we will give them stone. What them talk, we will answer them some like them. Einn lögreglumaður fékk stein í andlitið og þurfti aðhlynningu. V noc činně aktivně už navet ne probujem se ukryvat tnou tou zapora, tou bariéra, pomagají v nelegálním překročení hranice. Rússar sem hafa óspart kæft mótmæli af hörku heima fyrir, sáu ástæðu til að gagnrýna framgöngu Pólverja. И не понимать того, что они нарушают все мыслимые нормы международного гуманитарного права и других договоренности мирового сообщества они не могут. Tilkynnt hefur verið að 200 flóttamenn frá Írak verði fluttir til baka á 5. daginn með þeirra samþykki. Mæðgin þaðan sem voru flutt á spítala vegna lúnabólgu og ofþörnunar eftir mánaðar dvöl á landamærunum eru ekki sammála hvort þau vilji fara þá leið. Men við gáfi að sviðkjum Pólanda mófi penaberið byrðið minn. Men að við vitum. Fyrir hóðum að hóðum eftir með zifrum að mála hvað. Zavrma hoşiye, men ne hoşine evetin. Men ve en vigo butanem derkemen havarama er. Og aftur hingað heim. Stjórnarsáttmálin er nánast tilbúin. Ný ríkisstjórn verður sennilega kynnt í næstu viku og þar með nýir ráðherrar og breytt starfsemi ráðuneyta. Alþingi kemur saman í síðasta lagi í byrjun næstu viku en forsenda alls þessa er að undirbúningskjörbréfanefnd hafi lokið störfum. Undirbúningskjörbréfanefnd vegna talningar í Norðvesturkjördæmi hóf störf í byrjun október, hún hefur fundað stíft meira og minna alla daga síðan þá og þrisvar sinnum farið í vettvangsferð í Borgarnes. Verkefnið snúið, á fyrsta talningað gilda, á önnur talningað gilda eða á að kjósa aftur í kjördæminu. Formaðurinn segir vinnunni með að vel áfram. Þú útilokar ekki nefndin skili niðurstöðu á 50 dag fyrstu dag? Ég útiloka það ekki, en ég lofa því heldur ekki. En hver eru líkurnar? Ég myndi segja að við ættum að geta lokið okkar vinnu í þessari viku. Svo verðum við að sjá þegar að fundum er lokið í nefndinni hvort að það tekur einhver tíma að ganga frá skjölum og annað sem þessum fylgja. Birgir segist ekki geta sagt á þessu stigi hvort fleiri en eitt álit komi frá nefndinni reynt sé að komast að sameiginlegri niðurstöðu en hennar er beðið til þess að hægt sé að setja alþingi. Ég bind vonu við það að við getum, já, settingið auðvitað bara við fyrsta mögulega tækifæri en það er auðvitað háð því að undirbúningskjörbréfanefndin ljúki störfum. Og hvað ætlið það gera þá við þá þingsetningu? Það er í raun og veru það eina verkefni forseti Íslands auðvitað setur þingið og við höldum í þann hátíðleik að fara í kirkjuna og en svo er eina verkefni þess fundar er að kjósa kjörbréfanefnd. Willum heldur fjarfund með þingflokksformönnum allra flokka síðdegis á morgun til þess að fara yfir þessi mál og framkvæmd þingsetningar athafnar. Jóhanna Vigdís, hvað gerist svo í stjórnmálum eða þetta verður niðurstaðan að setja alþingi í næstu viku, 9 vikum eftir kosningar?
Jú, líkt og Vilhelm Þór sagði þarna, þá verður þingsett, kjörbréfanefnd verður kosin og síðan verður gert hlé á þingfundum. Já, þangað til fjárlagafrumvarp næsta árs verður tilbúið og að forsætisráðherra flytur stefnuræðu sína. Þetta geti kannski tekið viku til 10 daga og þann tíma geta formenn stjórnarflokkanna notað til þess að kynna nýja ríkisstjórn, nýjan stjórnsáttmála og ný ráðuneyti, nýja skipan ráðuneyta. En allt miðast þetta við það að önnur hvort talningin verði látin standa vegna þess að ef að nefndin kennst að þeirri niðurstöðu að það eiga kjósa aftur, þá komin upp bara gerbreytt sviðsmynd. Mm. Formenn stjórnarflokkana hafa lítið vilja gefa upp en það virðist ljóst að það fjölgi í ráðherraliðinu. Hverjir eru það sem að koma helst til greina? Ja, það má ekki gleyma því að ríkisstjórnin hélt velli og Framsóknarflokkurinn bætti allverulega við sig í þessum kosningum og þess vegna mjög líklegt að þeir geri svona kröfu til þess að fá stærri hlut við ríkisstjórnarborðið. Að talaði að það sé ekki lengur hægt að ganga fram hjá Vilhelm Þór sem við töluðum við hér áðan sem ráðherra í ríkisstjórn fyrir Framsóknarflokksins. Og eins í staða Guðrúnar Hafsteinsdóttur sem nýr oddviti Sjálfstæðisflokksins í Suðurkjördæmi mjög sterk. En þetta á allt saman eftir að koma í ljós og miðast í rauninni við þá fjölgun ráðuneyta og tilfærslu verkefna milli ráðuneytanna. En hvað verður formenn stjórnarflokkana sjálfa? Það í raun og veru gengið út frá því að þau verði þar sem þau eru í dag. Það að segja Katrín í forsætisráðuneytinu, Bjarni í fjármála og Sigurður Ingi verði áfram í samgöngu og sveitastjórnarráðuneytinu, taki til sín fleiri verkefni, þannig að úr verði þetta innviðaráðuneyti sem við höfum verið að tala um. En það alveg viðbúið að það taki við einhvers konar hringekja á verkefnum milli ráðuneytana og milli stjórnarflokkana. Það ætlum við sem ekki talað það að Lilja Alfreðsdóttir fari í utanríkisráðuneytið og hugsanlega fáið Vinstri grænir þá menntamálaráðuneytið. En þetta allt saman mjög óljóst ennþá. En það töluvert mikið talað það að það sé Sjálfstæðisflokkurinn sem muni fá embætti forseta Alþingis og þar komi Birgir Ármannsson já sterkastur inn. Þetta ennþá óljóst, þetta verður vonandi ákveðið á næstu dögum, allra næstu dögum og við fylgjumst að sjálfsögðu með því. Kæra þakkir Jóhanna Vigdís á Alþingi og við ætlum að halda áfram í pólitíkinni hér, Einar Þorsteinsson í Kastljósinu. Já, Jóhanna Vigdís var að segja það að það væri hvíslað það að Guðrún Hafsteinsdóttir, nýr þingmaður Sjálfstæðisflokksins, yrði ráðherra. Hún verður hérna í Kastljósinu eftir, ég ætla að spyrja hana. Eflaustur sværi það að hún geti ekki satt frá því, en síðan kemur hingað líka Inga Sæland, formaður Flokks fólksins. Við ætlum að ræða það að því að þingið ekki að störfum en það heilmikil pólitík náttúrulega sem þarf að ræða. Hvaða mál eru það? Við ætlum líka að fjalla eins COVID-faraldurinn, stöðuna og það sem var í fréttinni þetta áðan að það óbólusettir þurfi að sæta meiri takmörkunum heldur en bólusettir og svo náttúrulega klúðrið í Norðvesturkjördæmi. Inga er í nefndinni og hún hefur mikla skoðanir. Nú er það svona. Takk fyrir það. Og þá er það alþjóðastjórnmálin. Joe Biden, Bandaríkjaforseti, lýsti andstöðu við að hrófla við stöðuleikanum á Taívan á fjarfundi með forseta Kína í gærkvöld. Kínaforseti sagði að með því að hvetja Taívan til sjálfstæðis væri menn að leika sér að eldinum. Það voru ágætlega á með forsetum Bandaríkjanna og Kína í upphafi fjarfundarins þegar þeir skiptust á upphafsorðum á þessum fyrsta fundi sem þeir eiga frá því Biden tók við embættinu. As I've said before, it seems to me our responsibility as leaders of China and the United States is to ensure that the competition between our countries does not veer into conflict, whether intended or unintended. Just simple, straightforward competition. 既办好我们各自国内的事儿，又承担起应尽的国际责任，共同推进人类和平与发展的崇高事业。这是我们中美两国和世界各国人民的共同愿望。 Eftir þetta tóku við hreinskiptnarinn uppbyggilegar viðræður eins og stjórnvöld beggja vegna hafa orðað. Biden lýsti skýrri andstöðu Bandaríkjamanna við að ógna stöðuleikanum í Taívan. Á móti sagði Xi að sú ógn stafaði af tilraunum Taívana til að fá stuðning frá Bandaríkjunum og fyrirætlunum sumra Bandaríkjamanna að nota Taívan til að halda aftur af Kína. Þetta væri leikur að eldi. Biden lýsti einnig yfir áhyggjum af mannréttindabrotum á Uígúrum í Xinjiang héraði. En mannréttindasamtök höfðu vonast eftir meira afgerandi fordæmingu. Þá sagði Biden það skipta máli að starfsmenn og fyrirtæki í Bandaríkjunum fengju vernd frá óeðlilegum viðskiptaháttum Kínverja, en þjóðirnar hafa verið í miklu tolla og viðskiptastríði. Fréttaskýrendur telja að fundurinn rói samskipti þjóðanna til skemmri tíma og geti orðið grunnur sem hægt að byggja betri samskipti á. Taívan sé hins vegar stærsta ágreiningsefnið í samskiptum þeirra núna.
Til stendur að skera niður í rekstir Akureyrarbæjar nokkur hundruð milljónir. Ein af þeim tillögum sem bæjarstjórn skoðar að loka annarri sundlaug bæjarins fyrir almenningi. Fastagestur skorar á bæjarfulltrúa að kynna sér starfsemi laugarinnar. Fyrri umræða fjárhagsáætlun Akureyrarbæjar til næstu 3 ára fór fram í dag. Til að stemma stigu við miklum hallarekstri setti bæjarstjórn sér markmið að hagræða tæplega 400 milljónir á næsta ári og því ljóst að víða þarf að skera niður. Til samanburðar voru heildartekjur bæjarins áætlaðir tæpir 25 milljarðar á þessu ári. Verkefnið raun löngu hafið. Við byrjuðum í fyrra fjárhagsáætluninni þá að setja fram áætlun svona til 5 ára að ná sjálfbærni í rekstri. Hvaða verkefni þetta sem þið þurfið að fara í? Við erum bara í sjálfsögðu að velta hverjum steinum við, en við erum á sama tíma í raun að verja tölvert með auknum fjármunum í ákveðin verkefni. Við erum til að mynda að fara í það að bjóða upp á leikskólapláss niður í 12 mánaða aldur sem auðvitað kostar. Ein af þeim tillögum sem hafa komið fram til að spara peninga og þykir líkleg til framkvæmda að loka annarri sundlaug bæjarins almenningi. Fastagestur laugarinnar í 20 ár skorar á bæjarfulltrúa að endurskoða þær áætlanir. Ég myndi nú bara benda þeim á að koma kannski íglegar á laug og vita hvaða starfsemi fer hérna fram því að ég alveg viss að margir þeirra hafa aldrei komið hingað og vita bara ekki hvernig þetta lítur út hérna. Þannig að þeim hér með boðið í pottinn? Akkurat, ef þeir bara vilja, koma klukkan 5 alla virka daga. Og geta einhver spurt sig, ja, af hverju fer þetta fólk ekki bara í Akureyrarlaug, stóra og glæsilega laug, ef þessar verið lokað? Hér eru bara viðkvæmustu hóparnir sem að mæta hér í þessa laug og vilja bara ekki vera neist af annars staðar. Gerendur hafa beina hagsmuna af því að axla ekki ábyrgð á gerðum sínum sé refsing yfirvofandi, hvort sem er óformlega á samfélagsmiðlum eða í réttarkerfinu. Þetta segir afbrotafræðingur sem hefur talað fyrir sáttameðferð í brotum sem lög ná ekki endilega yfir. Umræða kynferðisbrot hefur verið mikil undanfarið og hvernig megi vinna úr þeim. Eiríkur Örn Norðdal rithöfundur fjallar útskúfun, refsingu og fyrirgefningu í nýjustu skáldsögu sinni og telur ljóst að við sem samfélag séum að reyna að eiga í samtali sem við séum ófærum að eiga í að óbreyttu. Þessi mikla polarísing, þar sem að verður einhvern veginn, við hlaupum svo rosalega hratt til og dæmum og, hérna, og þá er það ekki bara þú veist, gerandinn sem er dæmdur, heldur allir sem er mögulega hérna, veita þeirri hugmynd eitthvað fulltingi að viðkomandi eigi sér málsbætur eða eigi sér einhvernig sjónarhorn. Það er einhvern veginn, það er öll sú samúð sem ég held að sé mikilvæg er flokkuð strax sem gerenda meðvirkni og, hérna, og voru þar með eins konar glæpur í sjálfu sér. Þessu eru ekki allir sammála. Og það er bara alveg eðlilegt að fólk sé ekki að setja fram einhverjar illa ígrundaðar skoðanir þessi mál. Mm-hmm. Það er oft, vegna þess að þær skoðanir byggja oft á raunverulegri meðvirkni. Eiríkur tekur fram að þetta eigi sér rætur í því að réttarvörslukerfið taki ekki enn með fullnægjandi hætti á kynferðis- og ofbeldisbrotum. Það hafi leitt af sér að það sé talin eitruð hugmyndafræði að segja fólk saklaust uns sekt sé sönnuð. Ræðin raunveru vill ekkert okkar búa í þjóðfélagi þar sem að sekt er bara álíktuð, jafnvel, þú veist, einhvern veginn, eða lækka þær kröfur. Fólk sem hefur brotið af sér, svona hérna kannski einmitt kynferðisbroti eða með að áreita eitthvað kynferðislega. Það vill taka ábyrgð á brotum sín til þess að geta haldið áfram. Hún segir þó að sé refsing yfirvofandi, hvort sem hún óformleg á samfélagsmiðlum eða í réttarkerfinu, þá séu beinir hagsmunir af því að taka ekki ábyrgð. En að gangast við brotunum, að hérna að iðrast, að það er það sem að hérna, flestir vilja í raun og vera að gera. Þessi mál verða rætt áfram í kveik eftir Kastljós og menningu. Arnaldur Indriðarsson, rithöfundur, hlaut í dag verðlaun Jónasar Hallgrímssonar á degi íslenskra tungu. Vera Illugadóttir fekk einnig viðurkenningu fyrir útvarpsþætti sína í ljósi sögunar. Tölvurisinn Apple hefur óskað eftir samstarfi við Íslendinga að koma íslensku inn í tæki fyrirtækisins. Til hamingju með dag íslenskra tungu. Takk fyrir. Hvernig líst þér á þennan dag? Mjög vel. Ertu búin að vera að læra íslensku lengi? Já, 5 ár. Og hvernig finnst þér?
Mjög vel. Hvernig líst þér á allt þetta tilstand á degi íslenskrar tungu? Vel. Og ég finnst tala hans við ráðherran þarna. Langar þið að tala við ráðherran? Já. Hvað langar þið að segja við ráðherran? Borgaði kennarna hærri laun. Veistu ykkur skipta máli að segja allt á íslensku eða er bara allt í lagi að nota eitt og eitt ennsta orð með? Það kannski ykkur tíma alltaf, ekki alltaf. Já. Hvað segir þið strákar? Hvað finnst ykkur dag íslenska tungu? Skemmtilegur, bara muna að íslenskan ennþá til og já. Við erum ekki og muna við verðum að tala til að halda áfram. Hér í Árnastofnun eru varðveitt frum eintök af bréfum Jónasar, manns dagsins. Lítum aðeins á hvað hann var að skrifa Í bréfum hans má finna meðal annars ljóðið Hættu að gráta hringaná. Hann skrifar vini sínum Konráði Gíslasinni. Varstu góður í íslensku í skóla sem krakki? Ekki veit ég það nú. Ég minnist þessu kannski. En ég hafði snemma kannski áhuga á ljóðum og áhuga á Jónasi. Svo hann vel kominn hjá þér? Algjörlega minn maður hefur alltaf verið. Og hann óendanleg stærð í okkar vitund þessara þjóðar. Mjög gaman af því að svona kannski leika mér aðeins með tungumálið í útvarpinu. Þannig að þetta mjög gaman að fá einhverja viðurkenningu á að það ber einhvern árangur og þessi tekið eftir því. Apple hefur sett sig í samband við okkur og vill stuðla að því að íslenskan komist inn í öll tæki þeirra og okkar færustu sérfræðingar eru að fara að funda með þeim. Svo í öðru lagi þá erum við að breyta aðalnámskráni þannig að við ætlum að styrkja stöðu barna af erlendum uppruna og hjálpa þeim enn frekar til þess að auka allt aðgengi að íslenskunni. Nánar verður rætt við Arnald og Veru í menningunni í kvöld. Og þá er það verið ört vaxandi norðvestanátt í kvöld og nótt á norður og austurlandi með hvassviðri og eða stormi og snjókomu eða jeljum. Hægari vindur á suður og vesturlandi og léttir til. Lægir og léttir til norðan og austan til á síðdegis á morgun en þá þykknar upp vestan til með vaxandi austanátt og snjókomu eða slyddu annað kvöld. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum. Það Helga Margrét Höskuldsdóttir sem sér þær í kvöld. Julian J.K. Jóhansson kraftlyftingamaður segir tilfinningarnar blendnar eftir heimsmeistaramóti í kraftlyftingum helgina. Hann náði ekki á palli í samanlögðu en varð heimsmeistari í réttstöðuliftu. Ég enginn faraldsfræðingur en það má segja að sé gullfaraldur í gangi. Þetta var fimmta réttstöðuliftu gulluð á HM í röð. Enn flækist málið í tengslum við árásin á frönsku knattspyrnukonuna Kiru Hamarui. Og íslenska karlalandsliðið í knattspyrnu skipað leikmönnum 21 árs og yngri spilaði í undankeppni EM í dag. Þá eru helstu fréttunar hjá okkur í kvöld. Aldrei hafa fleiri greinst á einum degi eins og í dag. Nýgengi innanlandssmitta náði nýjum hæðum. Við ríkisstjórnarborðið hefur verið rætt að harðari takmarkanir náu til þeirra sem ekki hafa látið bólusetja sig. Pólski landamæraverðir hafa beitt táragasi á flóttamenn sem reyna að komast inn í landi frá Hvíta-Rússlandi. Landamæra eftirlitið segir hvít-rússneska hermenn klippa á girðingar á landamærunum til að hleypa flóttamennunum í gegn. Stjórnarsáttmálinn nánast tilbúin og viðbúið að ráðherrum og ráðuneytum fjölgi. Alþingi verður sett í síðasta lagi í næstu viku til að kjósa kjörbréfanefnd, en forsenda þess er að niðurstaða undirbúnings kjörbréfanefndar liggi fyrir. Akureyrarbær skoða nú að loka annar í sundlaug bæjarins fyrir almenningi til að bregðast við hallarekstri. Fastagesti til fjölda ára líst illa á þær hugmyndir og skora á bæjarfulltrúa að koma í heimsókn í heita pottinn. Næstu fréttir í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld. Við minnum á vef okkar og einnig á RÚV appið fyrir snjalltæki en þessum fréttatími lokið og verið sæl. Á RÚV í kvöld. Fréttaskýringaþátturinn Kveikur, sem sendur er út hálfsmánaðarlega, er með áherslu á rannsóknarblaðamennsku. Frelsið er leikinn dönsk þáttaröð hjónin Erik og Nínu, fyrrverandi svikahrappa, sem nú lifa óskum venjulegu lífi.